Esta madre Sugar Glide falleció dejando a 2 crías. Lamentablemente, una de ellas ya no lo logró, y su dueño tuvo que darle todo su amor con dolor a la única cría que sobrevivió. Bajo el cuidado meticuloso de su dueño, la Sugar Glide creció sana y fuerte. No imaginaba que la Sugar Glide, una vez crecida, sería tan adorable. Cuando come, siempre se aferra fuertemente al dedo de su dueño. El dueño pensó que estaba demasiado solo, así que decidió buscarle un amigo. No esperaba que se llevaran tan bien apenas se conocieron. Ahora el dueño siempre las lleva consigo cada vez que sale. Si te gusta, dale un me gusta.